Omu butumwa bwa Bishop yahanangiriza bikereza kureka kuryana n'abahereza ba Mukama ubwo agumize ngo mu abantu numwe bari kwihema icyeno. It's not only no kumutungo rukumu, but even no kumugamba what we talking about no kugira cyuwa mukore doing something kakurwana na ruhanga you'll be starting fighting with God. Aha mukoro nugwe gumwe Apostle Katshabedna omuhereza we kanisa ya Karora Miracle Gospel Mission Church na wasimire ruhanga ahabwe bintu binje ruhanga mukorire. Ruhanga kamukora Miracle eri kurwa wikuru ebyo mikono ye ebyo busechewe kamwitase bikaba rizo bagasande keri na chuma ho aharchurane kamwitase urabene nige shahemwe na tunga abakunika nani kwa nakaba kwa hamu kwa Oghona aino butumo bwahira abantu. Kwena kwahereza asimba kandi agishyaho opereza asimba kandi agishyaho. Omuganda makuru Bishop wa North Kigezi Patrick Tugumetu Singwire arugero yashaba abakristayo kubasa kukoresa kurunja amaramizo gabo hatarukorera mwe hagaro. Ebyo na Bishop abagambiro bwabire na igura he kanisa ya Rwabukoba Church of Uganda mu Ruhinda Rukunjiri district kandi kaniseji emazireho sente z'ukurenga miliyoni igana. Ibyo akahanga ushaka abamwe bagenda bagwisana ngakwe bajya mu benda kwisha ngo kurara hano bashaba yabarahanga wabo yaberetse amatu yabarahanga wabo atahurira n'umushana yabarahanga wabo arukwetenga ngo babanze bamurara kimani rero bakitaha ugiza kushanga nore kandi ukasheshe kushanga za kondo mushanga amatu. Bishop Tugumayo Njire yahiga abakristayo kugumana betiso misho ga ruhanga babane bende midisho makagabo indishunga mukama bakorera ibye mbabazi ahabwishunga so come to him umupetisa no kweyeza kandi from this here ukurgara shozi rwarahanga umuri Yakobo rwera na St James emigisha igende ikanye umakagana birorero njyana umubana bana. Gashoka Susan Charles Sima na Dan Basivye.